Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Пирӗн паянхи кӑларӑмра Чӑваш художникӗсем Шупашкарта уҫӑ тӳпе айӗнчи скульптура музейне йӗркелес кӑмӑллӑ пулнине республика Пуҫлӑхне пӗлтерчӗҫ. Вут-ҫулӑмпа харсӑр кӗрешекенсене халалласа Канаш хулинче ятарласа сквер уҫаҫҫӗ тата стелла вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарти база тӑкӑрлӑкне каллех юсаҫҫӗ, хальхинче чукун ҫул урлӑ хывнӑ каҫӑна. Ҫитес ҫул республикӑри художниксен союзӗ йӗркеленнӗренпе 80 ҫул ҫитет. Ӑна пирӗн ӳнерҫӗсем ҫӳллӗ шайра ирттересшӗн. Юбилейпа ҫыхӑннӑ ыйтусене вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе, хула ертӳҫипе тата культура министрӗпе ҫавра сӗл хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри художниксен союзне иртнӗ ӗмӗрӗн 35-мӗш ҫулӗнчех йӗркеленӗ. Вӑл саманапа тан аталанма тӑрӑшать. Паянхи кун тӗлне унта 150 ҫын тӑрать. Мастерскойсем федераци тата муниципалитет ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑран вӗсене тара тытас ыйту ҫивӗч-ха. Ҫавӑнпа Чӗмпӗр облаҫӗнчи тӗслӗхпе усӑ курса яланлӑха пама ыйтрӗҫ ӳнерҫӗсем. Ун чухне вара вӗсене тытса тӑма, юсама та ӳнер ӑстисем укҫа шеллемӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйту пирки шутласа пӑхма шантарчӗ. Ӳкерчӗксене курава тата ытти мероприятие илсе тухма транспорт ҫукки те пӑшӑрхантарать иккен. Чӑваш автотранспорт ача ӗҫлесен малтанах ятарлӑ карттӑна кӗрсен нимӗнле машина, автобус та кирлӗ пулмасть, терӗ Михаил Игнатьев. Пензӑри ӑстасенчен тӗслӗх илсе Чӑваш Енре скульпторсен симпозиумне ирттересшӗн. Республика Пуҫлӑхӗ ку шухӑша тӳрех ырларӗ. Лайӑх ҫӗр суйласа илсе унта хӑна ҫурчӗсем ҫӗклесе туристсене илӗртмелли вырӑн пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Ман юлташ Юра Ткаченко вӑл формировать тунӑ та ют патшалӑхсенчен, ытти хуласенчен, Российӑран ҫавӑнта пухӑнаҫ скульпторсем группа кашни ҫул ҫавӑнта ӗҫлесе параҫҫӗ скульптурӑсем. Вӑл симпозиум теҫҫӗ. Вот гранитпа, мраморпа, известнякпа ҫав мӗн чулсемпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем пӗр уйӑх хушши. Вот, питӗ лайӑх япала. Республикӑра Геннадий Волков этнопедагога, Алексей Крылов карапҫӑна тата ытти паллӑ ҫынна палӑксем уҫасшӑн. Юмахри сӑнарсем те хула урамне илем кӳрессе шанаҫҫӗ. Ехрем купса бульварӗнче кӗҫех вутӑш хӗрне тытнӑ пулӑҫ кӳлепине лартма шутланӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Чӳк уйӑхӗн иккӗмӗш тӑваттӑмӗшӗсенче Сочире халӑх культурин Пӗтӗм Раҫҫейри фестивальне тата куравне ирттереҫҫӗ йӗркелӳҫи тата пуҫаруҫи Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви. Пирӗн ҫӗршывра пурӑнакан халӑхсен культурисене аталантарас, пӗр-пӗрин хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе йӗркелекен сумлӑ фестивале Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Культура отраслӗн чиновникӗсемсӗр пуҫне йышра Шупашкарти Уяв фольклор ансамблӗ, Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх ансамблӗ. Малашне Шупашкарта пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьесем саккунпа килӗшӳллӗн тивекен тӳлевсӗр ҫӗре вӑл ӑҫта пулассине хӑйсем суйласа илме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пирки хула администрацийӗнчен пӗлтереҫҫӗ. Ӳлӗмрен нумай ачаллӑ ҫемьене ял-хула территорийӗнче ҫурт лартма ҫӗр участокӗ параҫҫӗ. Унӑн тулашӗнче вара уй-хирте ахаль ҫӗр ӗҫӗ валли уйӑрса параҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Хӑш-пӗр вырӑнта ҫӗр суйласси пирки нумай ачаллӑ ҫемьен ӑна илме учета тӑнӑ чухне алла сертификат паричченех шутласа хумалла. Вӑл е ку варианта суйласа илни пирки ҫырнӑ заявление тивӗҫлӗ органсене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен памалла. Сӑмах май, Шупашкарти нумай ачаллӑ 4000 яхӑн ҫемьерен 1500 ытларах тӳлевсӗр ҫӗр илес кӑмӑл пур пирки пӗлтернӗ. Ҫав йышран 1348 ҫемье хӑйне валли уйрӑм ҫурт лартасшӑн. Ыттисем панӑ ҫӗрпе дача вырӑнӗ пек усӑ курасшӑн тата хушма хуҫалӑх йӗркелесшӗн. Шупашкарти база тӑкӑрлӑкне тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн унта автомашинӑпа ҫӳремешкӗн ҫӑмӑлланчӗ. Пӗр ҫитмелли кӑна пур. Чукун ҫул урлӑ хывнӑ каҫӑ питӗ ансӑр. Ҫивӗч ыйтӑва татса пама ӗнер ҫав вырӑнта юсав ӗҫӗсем пуҫларӗҫ. Ӑна 10 кунта вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. 128 метр тӑршшӗ ҫула йӗркене кӗртмелле. Пӗрре шутласан нумай та мар пек ку. Анчах та тӗрлӗ йышши коммуникацие куҫармалла пулнипе ҫак ӗҫе ҫӑмӑл тесех калаймӑн. Мӗн палӑртнине пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн база тӑкӑрлӑкӗн чукун ҫул урлӑ каҫмалли участокӗ палӑрмаллах улшӑнмалла. Ҫулсене шурӑпа сӑрласа палӑртӗҫ, ҫул паллисене ҫӗнӗрен 25 таранах вырнаҫтарӗҫ. 422 тӑваткал метрлӑх тротуар тӑвӗҫ, ҫӑкасем те лартӗҫ. Ҫавна май хула администрацийӗ автомашина хуҫисене юсав ӗҫӗсем пыракан вырӑнта тытӑнса тӑрас мар тесе урӑх ҫулсем шырамашкӑн сӗнет. Пирӗн Канаш чукун ҫул хули ҫеҫ мар, вут-ҫулӑмпа харсӑр кӗрешекенсен монохули те. Вӗсен мухтавлӑ паттӑрлӑхне асра тытма тата Канашри пушар хуралӗ 90 ҫул тултарнӑ тӗле пушарнӑйсем сквер уҫма йышӑннӑ. Ҫак кунсенче унта пирвайхи утӑмсем турӗҫ. Уява МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем, ветерансем, кадетсем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Аллея варринче постамент пулӗ. Унта 1984 ҫулта кӑларнӑ Урал йышши пушар автомашинине вырнаҫтарӗҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак тимӗр урхамах инкек-синкекрен хӑтарнӑ ҫӗре нумай хутшӑннӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Сквера уҫас умӗн автомашинӑна реставраци тӑвӗҫ. Урал пушар автомашини ҫак вырӑна вырнаҫса ларӗ. Унта хальлӗхе чул хурса палӑртрӗҫ. Пушарнӑйсене халалланӑ палӑк тавра тротуар сарӗҫ, клумбӑсем лартӗҫ. Кунтах пушар хуралӗн историне сӑнлакан стенд та пулӗ. Митинг вӗҫленсен уява хутшӑнакансем Канашри пушар чаҫӗ ҫывӑхӗнчи паркра асӑнмалӑх чӑрӑш лартрӗҫ. Йывӑҫ лартма хисеплӗ ватӑ Александр Щетинин та хутшӑнчӗ. 88 ҫулти пушар хуралӗн ветеранӗ чылай ҫул Канашри пушар чаҫӗнче вӑй хунӑ. Чӑвашсем паллӑ ҫыравҫи тӑлмачи, Патӑрьел районӗнчи Каншелӗнче ҫуралса ӳснӗ Ваҫлей Игнатьев прозаик пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Вӑл нумай ҫул Чӑваш кӗнеке издательствин директорӗнче, Ялав тата Тӑван Атӑл журналсенче тӑрӑшнӑ, Чӑваш писательсен союзне ертсе пынӑ. Пӗчӗк акӑшсен ташши калавран унӑн пултарулӑх ҫулӗ пуҫланнӑ. Вӑл 15 кӗнеке ытла кӑларнӑ. Вӗсенчен паллӑраххисем «Ӑҫта-ши эсӗ манӑн юрату», «Иккӗмӗш тӗлпулу», «Канӑҫсӑрсем», «Каҫхи юр» тата ыттисем те. Республикӑра ҫул-йӗр инспекцийӗ ӳсӗр водитель рейд ирттерме хатӗрленет. Пысӑк масштаблӑ операцие пакунлисем юпа уйӑхӗн 30-мӗш 31-мӗшӗсенче тухаҫҫӗ. Ҫак кӗҫнерникунпа эрнекун патшалӑх автоинспекцийӗн ӗҫченӗсем пӗрле алкотестерсем илсе кашни районпа хула урамӗсене рейда тухаҫҫӗ. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре руль умне эрех-сӑра ӗҫсе ларакан сӗмсӗрсен йышӗ чакмасть-ха. Вӗсем ҫапла хӑтланса ҫынсен умне чӑннипех те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Чи хӑрушши – ҫав ӑссӑрсем ним айӑпсӑр ҫынсене пурнӑҫран уйӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи 9 уйӑхра ӳсӗр водительсене пула республикӑра 31 ҫын вилнӗ, 170 аварире сусӑрланса больницӑсене лекнӗ. Руль умне ларакан ӳсӗр водительсене тупса палӑртас тӗллевпе Чӑваш Енре ятарлӑ рейдсем час-часах ирттереҫҫӗ. Юлашки операци юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче йӗркеленетчӗ. Ун чухне Шупашкарта автоинспекторсен капкӑнне виҫӗ ӳсӗр ҫакланнӑ. Сирӗн аллӑрта ҫителӗклӗ таран укҫа-тенкӗ пулсан ӑна Раҫҫей Перекет банкне хывма вӑхӑт. Юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен унта укҫан хывакан процент ставкине ӳстернӗ. Унсӑр пуҫне перекет сертификатне туянакансене те ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе хальхи сывпуллашатӑп. Эфирта тепӗр пуличчен чипер юлӑр. Банка укҫа хывни меллӗ тата шанчӑклӑ. Ӑна вӑрах вӑхӑтлӑха хума пулать тата вӑл лайӑх тупӑш кӳрет. Унсӑр пуҫне валютӑпа тата тенкӗпе хывнӑ укҫана тупӑшлӑ ӗҫлеттерме пулать. Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банк председателӗ Сергей Мальцев банка укҫа-тенке хывмалли ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗн каласа пачӗ. Юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен депозитсем ҫине ставкӑсем ӳснӗ. Тенкӗпе хунӑ хӑш-пӗр вкладсем ҫине вара ставка Пӗрре тулти 310-мӗш процент пункчӗ таранах. Ют ҫӗршыври валютӑсем ҫине вара 1% пункчӗ ӳснӗ. Укҫа хывнӑ чухне клиент хӑйне валли меллӗ условисем те суйласа илме пултарать. Ун ҫумне хутшӑнакан процентсене илме тата вӗсемсӗр усӑ курма май пур. Кӗтмен ҫӗртен укҫа кирлӗ пулса кайрӗ пулсан процентсен пӗрер пайне те хывма юрать. Раҫҫей Перекет банкӗ клиентсем валли тепӗр ҫӑмӑллӑх та кӳнӗ. Онлайн мелӗпе укҫа хывма тата тупрана килтен тухмасӑрах ӗҫлеттерме пулать. Ӑна валли чи малтанах интернетпа Сбербанк онлайна кӗмелле. Ун хыҫҫӑн хӑвӑра кирлӗ депозит суйласа илмелле. Укҫа хывма вара икӗ мелпе пулать: банк карттипе е хӑвӑрӑн счет урлӑ. Тӗрӗссипе, онлайн мелӗпе хывнӑ укҫа ставки ахаль депозитсенчен пысӑкрах. Банк валютӑпа хывакан укҫана ӗҫлеттерес енӗпе те пуҫаруллӑ ӗҫлет. Раҫҫей Перекет банкӗнче хывнӑ тупрана страхлама пулать. Ку вара клиента пысӑк шанчӑк парать. Перекет сертификатне туянакансем валли те ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Укҫа хывнипе танлаштарас пулсан унӑн тупӑшӗ яланах пысӑкрах пулнӑ. Перекет сертификачӗпе чи пысӑк процент ставки ҫулталӑка 11 процентпа танлашать.